hanya karena ku tak mampu lagi menahan cobaan darimu. Tuhan, kini ku bertanya, sebenarnya aku siapa? Tuhan, coba tolong diriku yang sebenarnya untuk siapa? Tunjukkan, coba tunjukkan, aku dilahirkan untuk siapa? Kalau bukan dari tanganmu, mana mungkin aku dapat mengenal cintanya, aku dapat mengenal kasihnya. Kalau bukan dari petunjukmu, mana mungkin aku akan dapat memilih di antara orang yang ku cinta. Semua ku serahkan padamu karena mati hidupku ada di tanganmu. Haruskah diriku mengorbankan lagi cinta yang telah di hatiku, hanya karena ku tak mampu lagi menahan cobaan darimu. Tuhan, kini ku bertanya, sebenarnya aku siapa? Tuhan, coba tolong diriku yang sebenarnya untuk siapa? Tuhan, Tuhan, aku dilahirkan untuk siapa?